Halo, unboxing ya. Unboxing. Udah disuruh tidur susah banget. Dan dilawan emang. Mari mama makan. Ini juga bisa. Kipasnya langsung muter kenceng tadi. Baru nyala.
Biasanya nggak di tag. Harddisknya. Ini pas saya ganti VGA ini jadi nggak di tag ya SSD. Coba yang lain dulu Om ya. Ya udah tes tampil dulu deh Om. Windows saya belum ini. Penting tes tampil dulu. Cuman yang ini tadi kipasnya muter kencang ya barusan sama yang pas awal dimulai.
ini serial numbernya, belakangnya 100 CS ya, I00 CS apa 100 CS lah pokoknya ini. Oke, oh iya, unboxing lagi, lanjut ke bawah. Oke, ini baru tes tampil ya Om, semuanya tampil, soalnya Windowsnya belum ada error tadi Windows.
Coba yang cariin kabel SATA. Kabel SATA apa? Tadi ke situ dari situ kan. Oke, ini juga tampil Om. Gak usah deh. Ini aja apa USB yang merah itu. Oh, udah. USB yang Windows. Expire kan Windows. Takutnya ditutup. Itu kan belum diaktifasi Windows. Oke Om, udah unboxing ke tes tampil aja ya, tapi belum digunain full load. Dari unboxing ke pengetesan tanpa jeda ya. Nanti kalau ada kendala lagi saya hubungin. Makasih.